haganupan na laho misir hu parmingguan, bale do tongtong. Jadi idah toru haganupan, bale do tongtong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha homban gok ni uhurhu mamuji goran-Ni na pansing in. Puji ma Jahowa, ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear rakyat-Ni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pangalumkon sagala na boritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagoan. Na marsontalihon bam dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhite na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk nanggodaha. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasisongkon uhum bani halak na hona doru. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagoan halani dosa nami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai do ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeiMu. Na mangelek do hanami, ase pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujion nami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamake hapentaran na humbaMu, ase goluh nami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion nami on, gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 356, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai patut do hanami hona uhumMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami pajongjongkon hasintongon pakon habonaranMu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani risiko. Bueinan do ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobei-lobeiMu. Irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu. Janah bere Ham ma TonduyMu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anakni in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 115, ayat 1 das hubani 2 pakon ayat 4. Itangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Pasalmen 37, ayat 1 das hubani 11. Sonon ma ihatahon. Humbani si Daud, ulang ma Ho marah dompak halak parjahat, anjaha ulang ma sogam uhurMu bani na mangkorjahon hagedukan. Ai doras do sidea melus songon poyon-poyon, anjaha hurleh songon tulmok na maratah. Martenger ni uhur bani Jahowa ma ho, anjaha horjahon ma na madear. Iankon ma tanoh in, anjaha ramotkon habujuron. Hamalaskon ma Jahowa, jadi bereonni ma hubam harosuh ni uhurmu. Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Jadi papoltakonni ma hapintoronmu songon na lihar, anjaha habonaronmu songon tongah arian. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot Ia. Ulang ma sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni, mangidah halak sihorjahon panipuon. Ampogi ma ringis, tadingkon gila, ulang marsogam ni uhur. Ai mambobai hu hajahaton do hansa in. Ai maningon masab do sihorjahon hajahaton, tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa do sitean tanoh on. Tongkin nari gelah seng dong be parjahat in. Anggo ipardiatei Ho iananni, seng jumpah be ia. Tapi na lamlam maruhur do sitean tanoh in, anjaha hamalaskonon ni uhur ni sidea do hadameon na gok. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 246, ayat 1 das hubani ayat 2. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haleaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani anak sekolah minggu, ilanjuthon humbani seksi bapa. Ciptaan Tuhan. Lebih aneh. Toruskon hita mandoding hita humbani Haleluya nomor 307 ayat 1 das hubani ayat 2. ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu ale Tuhan. Halani idop pakon holong-Mu Bapa iahapkon hanami mangiring-iring goluhnami das bani panorang on ale Tuhan. Boi puho hanami humbani podomannami ale Tuhan ibagas na jorgit ale Tuhan. Janah panorang on ale Tuhan, boi hanami riap martumpu kuria-Mu GKPS Harapan Indah, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Bapa, bani hasadaonnami on ale Tuhan, martonggo hanami hu Bamu Bapa, itonggohon hanami haganupan kuria-Mu, kuria GKPS Harapan Indah ale Tuhan, ase Ham ma tongtong na marpasu-pasu bani haganupan pargoluhannami Bapa. Ondos ma goluhnami hu Bamu Tuhan. Aha pe na gabe pergumulannami Bapa, bani kesehatan, bani pakorjaon, sonai age ekonomi ale Tuhan, iondoskon hanami ma in hu Bamu. Halani Ham do simada haganup ale Tuhan, janah porsaya hanami Bapa, anggo marpangarapan hanami hu Bamu ale Tuhan, lang paturuton-Mu hanami ibagas hasosakan. Bapa, itonggohon hanami use haganupan niombah ni kuria-Mu ale Tuhan, mulai dakdanak ale Tuhan, ase Ham ma tongtong mamasu-masu pertumbuhan ni sidea ale Tuhan, marbanggal sidea ibagas harosuh ni uhur-Mu Bapa. Niombahnami na ibagas parsikolahan, mulai TK das hubani perguruan tinggi, hasomani Ham sidea, ajar-ajari Ham sidea Bapa. Ase aha pe na iparlajari sidea ale Tuhan, boi in gabe bohal ni sidea untuk masa-masa yang akan datang. Sonai homa niombahnami na mandarami pakorjaon ale Tuhan, urupi Ham sidea Tuhan, bastu Ham Bapa. Bani pergaulan ni sidea pe Tuhan, ondos ma tongtong sidea hu Bamu ale Tuhan. Lang tuk gogohnami ale Tuhan manjagai sidea ale Tuhan, tapi yakin janah porsaya hanami Bapa, anggo Ham na mangkasomani sidea ale Tuhan, dear do haganupan in Bapa. Padaoh Ham sidea humbani pergaulan-pergaulan bebas ale Tuhan. Ajari Ham sidea ale Tuhan, ase tongtong marpangarapan hu Bamu Bapa. Sonai niombahnami na mencari pasangan hidup Bapa. Tongtong iondoskon hanami sidea hu Bamu ale Tuhan. Ase Ham ma mangkasomani sidea ale Tuhan, patuduh Ham pasangan na sepadan hubani sidea ale Tuhan. Bapa, itonggohon hanami use orang tuanami, lansia, orang tuanami na dohor humbannami sonai age na daoh ale Tuhan. Ham ma tongtong marmudu-mudu goluh ni sidea ale Tuhan. Hasomani Ham sidea ale Tuhan, ibagas hatuaon ni sidea ale Tuhan. Bere Ham pasu-pasu ale Tuhan, pangarapan na humbamu Bapa, ase tongtong ibagas hatuaon ni sidea, marmalas ni uhur na sidea ale Tuhan, mangahapkon pasu-pasu na humbamu Bapa. Itonggohon hanami use orang tua ni Bapa Sintua Ronaldo Sitopu, na ibagas parsahitan ale Tuhan, bani hagalekan ni angkulani ale Tuhan, Ham ma tongtong na mamasu-masu ale Tuhan. Pargogohi Ham ia ale Tuhan, sonai age haganup keluarga na marawat ale Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea ale Tuhan, sonai homa itonggohon hanami orang tua ni Inang Samas Jelita, boru Purba ale Tuhan, ibagas hatuaonni ale Tuhan, ibagas hagalekon ni angkulani Bapa, Ham ma tongtong na mamasu-masu Bapa. Sonai homa inang nami, Inang Samas Asriani boru Silangit, ibagas pemulihan ale Tuhan, pasu-pasu Ham sagala usaha pemulihan ale Tuhan, ase sehat jorgit inang on ale Tuhan, boi beraktivitas songon na somal Bapa. Sonai homa na maposo nami, Marcel na ibagas na hurang fit Bapa, Ham ma tongtong mamasu-masu, mambere gogoh ale Tuhan, ase podas ia sehat ale Tuhan, janah boi beraktivitas songon na somal Bapa. Bapa, itonggohon hanami use haganupan majelis huriamu ale Tuhan, sonai age ketua-ketua seksi Bapa. Parmaloi Ham haganupan hanami Bapa, na laho mangkorjahon horjanami, na laho melayani i huriaMu GKPS Harapan Indah ale Tuhan. Ase boi hanami na gabe sipambobai ale Tuhan, janah lang mallembang hubani harosuh ni uhurMu Bapa. Itonggohon hanami use full timer nami ale Tuhan, Pendeta Richard Siborok, Pendeta Raja Sinaga, sonai age inang nami, Bipo Lesnaria boru Damanik, sonai age haganup keluarga ale Tuhan. Malas uhur nami Bapa bani kehadiran ni sidea i tongah-tongah nami ale Tuhan, na laho mambobai mangajar-ajari hanami ale Tuhan. Pasu-pasu Ham pargoluhan ni sidea, pelayanan ni sidea ale Tuhan, sonai age niombah haganupan ale Tuhan, ase aha pe na ihorjahon ni sidea ale Tuhan, boi pamalaskon uhurMu Bapa. Bapa, itonggohon hanami use program-program ni huria GKPS Harapan Indah Bapa. Marpasu-pasu Ham Bapa, bastu Ham Tuhan. Ase haganupan aha pe na irencanahon huriaMu ale Tuhan, boi dear mardalan in Bapa, na laho mamuji pakon pasangapkon goranMu Bapa. Bapa, itonggohon hanami use negara nami, negara Indonesia ale Tuhan, mulai pemerintahan terendah sampai presiden nami ale Tuhan. Ham ma tongtong na mangajar-ajari Bapa, ase haganupan pargoluhan nami ale Tuhan, lang mallembang humbaMu Bapa. Bapa, on ma tonggo nami Bapa, ipadas hanami hubaMu marhite goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranMu, marhitehon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hataMu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. TonduyMu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogoi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonMu, pakon pasautkon harosuh ni uhurMu i tanoh on, marhite pambalosion ampa pangabak na talup i lobeiMu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do harohan ni hagoluhan nami, ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakMu, na dob binereMu pakon na sihol bereonMu ope bannami. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongiMu bannami, ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogoi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manlembangi dosa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangago in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul huria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon ayat 5. Sonari tangar hita tingting hurianta ibagas na saminggu on. Salom. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Selamat melayani bani Inang Mipo Lesnaria boru Damanik. Sonari tangar hita ma tingting ibagas saminggu on. Kegiatan Jemaat GKPS Harapan Indah dalam seminggu ini. Pertama, materi Klasidi akan dilaksanakan pada hari Senin, 24 Februari 2025 via link Zoom. Masuk pukul 19.30 WIB, dilayani oleh Pendeta Richard Siboro. Yang kedua, hari ini, Minggu 23 Februari 2025, setelah ibadah Minggu, Seksi Bapa GKPS Harapan Indah akan melaksanakan bazar makanan. Yang ketiga, hari ini, Minggu 23 Februari 2025 pukul 12 WIB, akan dilaksanakan rapat koordinasi PMJ dengan pengurus Seksi GKPS Harapan Indah. Yang keempat, PA Seksi Inang GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Rabu, 26 Februari 2025 pukul 18 WIB. Petugas PA, moderator, Inang Sintua Betnami Munte. Doa syafaat, Inang Lydia Sipayung. Yang kelima, sermon majelis GKPS Harapan Indah dilaksanakan Rabu, 26 Februari 2025 pukul 19.30 WIB di GKPS HI. Yang manjabui Syamas Romaida Simanjuntak. Yang keenam, partonggoan keluarga GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 28 Februari 2025 pukul 19.30 WIB. Yang manjabui keluarga Bapak Sintua Ronaldo Sitopu, Inang boru Hutagalung. Sipartugas ambilan, Inang Bipo Lesnaria Damanik. Na maragenda, Inang Sintua Fridona Tondang. Na mamboan doding, Sintua Daitin Simaringga. Yang ketujuh, LPJ dan periodisasi Seksi Bapa Resort akan dilaksanakan pada hari Minggu, 2 Maret 2025 pukul 14 WIB di GKPS Cempaka Putih. Yang kedelapan, pengurus Seksi na maposo Sinode mengundang seluruh pengurus Seksi na maposo se-Distrik 7 untuk acara partonggoan Seksi na maposo Distrik 7 dan laporan pertanggungjawaban Panitia Natal na maposo Distrik 7 tahun 2024. Adapun acara akan dilaksanakan hari Minggu, 2 Maret 2025 di GKPS Resort Depok, parmasukni pukul 15 WIB sampai selesai. Sembilan, kegiatan olahraga badminton bersama Seksi Bapa dan na maposo dilaksanakan setiap hari Sabtu pukul 18 sampai dengan pukul 20 WIB, bertempat di Hall Badminton Jaya Harapan Indah. Yang ke-10, periodisasi kepengurusan non-kategorial GKPS HI akan dilaksanakan pada hari Minggu, 9 Maret 2025 pukul 12 WIB. Yang ke-12, selamat ulang tahun buat anggota jemaat yang berulang tahun dalam seminggu ini. Pertama, Bapak Edward P. Manurung, tanggal 19 Februari. Yang kedua, Anak Gracia Jenita Manurung, tanggal 20 Februari. Yang ketiga, anak Geovander Christian Deardo Saragi, tanggal 19 Februari. Yang keempat, Bapak Periama Damani, tanggal 23 Februari. Yang ke-13, kehadiran sermon Majelis HI hari Rabu tanggal 9 Februari 2025, boleh kita lihat di warta kita masing-masing. Begitu juga kehadiran partonggoan keluarga Jumat 21 Februari 2025, boleh kita lihat juga di warta jemaat kita. Sekarang keuangan jemaat GKPS HI. Tanggal 23 Februari 2025. Pengeluaran sementara sinode dan resort akhir bulan ini berjumlah 6.410.500 rupiah. Perkiraan saldo akhir bulan sejumlah 2.937.157 rupiah. Keuangan panitia pembangunan tanggal 23 Februari 2025. Total pemasukan minggu 5.115.000. Total pengeluaran minggu 40 juta rupiah. Saldo minggu sebelumnya 45.818.792 rupiah. Saldo akhir 10.933.792 rupiah. Sisa pinjaman jemaat 470 juta rupiah. Realisasi janji iman 2024 boleh kita lihat di warta. Sekarang kita bacakan uang na masuk ibagas sadari on. Persembahan bulanan. Persembahan bulanan dari keluarga Reynold Saragi boru Siagian, Januari sampai Februari sejumlah 200.000 rupiah. Persembahan bulanan dari keluarga Henry Sinambela boru Sinaga, Januari sampai Februari 200.000 rupiah. Banggal ni uhur. Banggal ni uhur dari Desti Adveni Sipayung, karena kemarin dia wisuda, untuk pembangunan 300.000 rupiah. Yang ketiga, kolekte ibadah syukur baptis anak keluarga Branta Sutahuruk boru Damanik sebesar 307.000 rupiah. Kolekte ibadah ucapan syukur baptis anak dari keluarga Doni Sijabat boru Aritonang sebesar 445.000 rupiah. Janji iman. Sekarang dibacakan ibadah syukur baptisan dari keluarga Arion Saragi boru Sitopu sebesar 332.000. Ucapan syukur Tardidi dari keluarga Doni Sijabat boru Aritonang hu kas jemaat 100.000 rupiah. Hu kas sekolah minggu 100.000 rupiah. Hu kas na maposo pemuda 100.000 rupiah. Hu kas inang 100.000 rupiah. Hu kas bapa 100.000 rupiah. Naomi 50.000 rupiah. Hu pembangunan sebesar 50.000 rupiah. Hu pendeta resort 50.000 rupiah. Hu pandidion sebesar 50.000 rupiah. Galangan sektor Jumat 21 bulan Februari. Hu galangan hu pusat sebesar 175.000 rupiah. Galangan hu kuria sebesar 200.000 rupiah. Galangan hu sektor sebesar 250.000, jumlahni 625.000 rupiah. Galangan PA Inang hu kantor pusat sebesar 85.000 rupiah. Hu kas kuria sebesar 89.000 rupiah. Hu kas inang sebesar 91.000 rupiah. Jumlah seluruhnya 265.000 rupiah. Jadi jumlah uang yang masuk hari ini sebesar 3.674.000 rupiah. Jumlah yang hadir ibadah pada hari ini, dewasa 65 orang, anak-anak 21 orang, jumlah keseluruhannya 86 orang. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Mandoding hita. Paima ijalo hita hata ni Tuhan na niboan ni inang bipota, mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 das hubani ayat 2. Martonggo ma hita. Demikian ya Tuhan, pujian, penyembahan, dan pengakuan iman percaya kami di hadapan-Mu. Dan saat ini kami akan mendengarkan firman-Mu. Biarlah Roh Kudus Tuhan memenuhi hati dan pikiran kami, memenuhi tempat ini, sehingga kami boleh menerima, memahami, dan meyakini firman Tuhan di dalam hidup kami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas Kristus Jesus, ipadas hanami ma tonggonami on hu Bamu. Amen. Syalom Bapa Inang. Selamat beribadah hubani nasiam, jemaat na baru on hita riap marminggu i kuriata on tene. Andohar sehat-sehat hita haganupan. Bapa Inang na maposo niombah nami ganupan, firman Tuhan untuk hari ini di Minggu Sexagesima, ai ma tarsurat bani Injil Matius pasal 5, Injil Matius pasal 5 dimulai dari ayat 38 sampai dengan ayat yang ke-48. Boleh, Bang, dibesarkan sedikit? Ma taridah ai tene Bapa Inang. Baiklah, kita mulai membaca secara responsoria. Saya akan membacakan ayat 38, Bapa Inang, anak kami na maposo, ayat 39. Demikian sampai dengan ayatnya yang ke-48. Kamu telah mendengar firman, mata ganti mata dan gigi ganti gigi. Dan kepada orang yang hendak mengadukan engkau karena mengingini bajumu, serahkanlah juga jubahmu. Berilah kepada orang yang meminta kepadamu, dan janganlah menolak orang yang mau meminjam daripadamu. Tetapi Aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka. Haruslah kamu sempurna, sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Demikianlah firman Tuhan untuk kita di siang hari ini. Bapa Inang, sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, mari kita dengan hati yang penuh sukacita menyapa saudara kita dengan mengatakan selamat hari Minggu. Salam nasiam tene. Iya, tarima kasih ma. Horas ma Bapa Inang. Syalom. Age songon na borgoh tene. Iya, domma cuaca udan, tambah dope homa. Ya, AC, sangat-sangat sempurnalah kesejukan kita hari ini. Sai andohar lebih sempurna lagi dengan kita menerima firman Tuhan hari ini. Amin. Next. Silakan untuk slide kita. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, hari ini kita sudah memasuki minggu yang dinamakan Sexagesima. Iya, botoh nasiam do ai aha arti ni Sexagesima, guru sekolah minggu? Nasiam parhorja? Aha do arti ni Sexagesima on? Oh, ai do tene. 60 hari sebelum kebangkitan. 60 hari sebelum Yesus dibangkitkan. Kan ai do? Nah, jemaat yang terberkati, Minggu Sexagesima ini mengarahkan kita, mengajak kita untuk mempersiapkan diri menuju kepada satu momen Prapaskah. 60 hari lagi kita akan tiba kepada musim-musim panaronon ni penderitaan Tuhan Yesus. Bapak Ibu jemaat yang terkasih, maka kita harus introspeksi diri, mengevaluasi diri masing-masing. Apa yang harus dievaluasi dalam diri kita ini, Bapa Inang? Sadalan hubani Minggu Sexagesima on. Ai ma kita sama-sama mengevaluasi tentang sikap kita. Ya. Naha do sikapta, bagaimana sikap kita selama ini? Bagaimana ucapan kita? Bagaimana tindakan kita? Bagaimana bahkan sampai kepada iman kita? Adakah pertumbuhan atau semakin? Kan begitu. Jadi memang Minggu Sexagesima ini minggu yang membawa kita untuk menjadi seorang yang terus merenungkan bagaimana sikap kita yang seharusnya. Dan salah satunya yang dikatakan dalam teks yang sudah kita baca, Bapa Inang, ini adalah khotbah Yesus di bukit. Dan salah satunya dibicarakan di sana yaitu tentang kasih. Iya. Holong. Kenapa dibicarakan tentang kasih? Ternyata kasih ini begitu penting di dalam kehidupan kita. Kasih itu menjadi dasar, bahkan juga menjadi lifestyle kita sebagai orang Kristen. Gaya hidup kita. Itu sebabnya disebutkan penting sekali kasih itu ada di dalam diri kita. Karena ini juga menjadi identitas, ciri khas seorang Kristen. Nah, kasih itu ditujukan kepada dua alamat. Ai ma na ihatahon bani salib on tene. Vertikal dan horizontal. Kasih kepada Allah dan kasih kepada sesama kita. Ini yang ditekankan di tengah-tengah kehidupan kita pada saat ini, Bapa Inang. Dan apa yang dikatakan sampai kepada dampak implementasi pangkorhon ni kasih itu adalah tindakan nyata dalam kehidupan kita. Jadi, dalam hal ini dikatakanlah tindakan kebaikan kita, tindakan kerelaan berkorban kita, dan tindakan bagaimana kesediaan kita menolong orang lain yang ada di sekitar kita secara khusus. Jadi kasih merupakan pengajaran utama dalam Alkitab. Iya. Kasih adalah ciri khas orang Kristen. Kalau dia tidak punya kasih, sesungguhnya dia tidak orang Kristen. Karena orang Kristen diajarkan tentang kasih. Bukan saja mengasihi diri sendiri, tetapi juga mengasihi orang lain. Bukan saja mengasihi orang lain, tetapi juga sampai kepada mengasihi musuh. Mengasihi orang yang melukai hatimu, yang mengecewakan, yang melupakan, yang tidak memperhitungkan. Sampai ke sana tindakan kasih itu, Bapa Inang. Kalau kita lihat dalam Injil Markus 12 ayat 30 sampai 31, di sana Yesus mengajarkan bahwa kasih itu adalah hukum yang terbesar. Ai do isobut rimpun ni titah ai, ai ma holong. Holong bani Naibata, holong hubani hasoman jolma. Jadi kedua hukum ini tidak bisa terpisah, Bapa Inang. Enggak ada artinya ternyata kalau kita mengatakan, "Tuhan, aku mengasihimu," tapi kalau untuk mengasihi orang lain, tunggu dulu. Enggak ada itu. Salib itu juga tidak terpisah kan, menyatu. Jadi kasih itu, kasih kepada Allah, kasih kepada sesama, tidak boleh terpisah dari kehidupan kita. Jadi kasih kita kepada Allah itu tercermin dari kasih kita kepada sesama kita. Kasih kepada sesama itu membuktikan, menandakan, menggambarkan bahwa kita sudah hidup di dalam kasih itu sendiri. Dan kasih kepada sesama di sini tidak memandang latar belakang, tidak memandang marga, suku, bahasa, agama. Karena apa, Bapa Inang? Karena semua manusia itu adalah ciptaan Tuhan. Iya. Semua kita ciptaan Tuhan. Berarti tidak ada yang boleh membedakan. Tidak ada yang boleh memisahkan kita antara satu dengan yang lainnya. Dan melalui kasih inilah kita sebagai orang Kristen memiliki kesempatan untuk menyampaikan dan memperlihatkan pesan Injil Kristus kepada semua orang. Dalam kasih inilah kita menyatakannya, Bapa Inang. Jadi kita sudah memahami betapa dalamnya makna kasih. Maka Yesus melalui khotbahnya di bukit, dia mengajarkan kasih yang berbeda yang telah dikerjakan oleh manusia, khususnya oleh orang Yahudi hingga sampai pada zaman Yesus dan pada saat itu. Nah, di sini Yesus mengajarkan dua hal, yaitu tentang pembalasan dan tentang mengasihi. Next, Bang. Dua hal diajarkan oleh Yesus. Yaitu yang pertama kita lihat di sini, orang Yahudi pada waktu itu masih kental dengan hukum yang bernama lex talionis, Yang disebutlah ini hukum pembalasan. Maka tadi kita baca, mata ganti mata, gigi ganti gigi. Ini hukum lama ini. Ya. Ini yang berlaku pada orang Yahudi sebelum Yesus memperbaharuinya. Dan kalau kita baca itu di Kejadian 21, sana jelas sekali memang apa yang dikatakan mata ganti mata, gigi ganti gigi. Jadi, apa yang kuperbuat, itu juga yang dibalaskan kepadaku. Hukum lama, hukum yang membawa ketidakbaikan, hukum yang membawa perbedaan yang cukup dalam. Tetapi Yesus menggantikannya dengan hukum baru, yaitu ini dia, lex talionis. Hukum ini mengatakan, kalau orang melempar batu kepadamu, lemparlah dia dengan pisang. Kalau orang menampar pipimu sebelah kiri, berikan juga pipimu sebelah kanan. Kan begitu ya, Bapak Inang. Jadi berbeda ya hukum lama dengan hukum baru. Hukum yang berlaku pada orang Yahudi dengan hukum yang diperbaharui oleh Tuhan Yesus. Bayangkan hukum lama ini, Bapak Inang, betapa sakitnya ya. Apalagi dikatakan sudah ditampar pipi kiri, diberikan pipi kanan. Kan sangat sakit itu. Itu penghinaan itu. Tidak itu ciri-ciri orang Kristen. Tidak itu ciri-ciri orang yang mengikut Yesus. Tetapi Yesus mengatakan, kalau orang melemparkan kamu dengan batu, lempar dia dengan pisang. Supaya dia mengingat, tersadar, dan tahu apa yang dia perbuat. Dan Yesus juga mengatakan dalam teks kita, kalau ada orang mengadukan karena mengingini bajumu, berikan jugalah jubahmu. Kalau baju semua orang bisa pakai, punya. Tapi kalau jubah, Bapak Inang, nggak semua orang bisa punya. Karena di samping dia punya fungsi yang luar biasa, baik siang maupun malam, sangat-sangat menolong kalau jubah. Dan harganya sangat mahal. Jadi jubah itu barang yang sangat berharga. Kalau baju itu biasa-biasa, kalaupun ada yang memang berharga ya, tapi pada umumnya baju semua orang punya. Tapi kalau jubah, tidak semua orang bisa punya. Nah, apa mau dikatakan di sini, Bapak Inang? Supaya dalam menghadapi orang yang tidak berbuat baik kepada kita, katakanlah, supaya ketika kita berhadapan dengan musuh, tentu kita harus punya sikap. Bagaimana sikap kita? Sikap yang mau menahan diri, sikap yang lemah lembut, dan sikap yang mau berdamai dengannya. Ini yang diharapkan kalau Yesus katakan lex talionis. Iya. Jadi nggak ada hak kita membalaskan yang jahat terhadap yang jahat. Kita nggak lagi di zaman Perjanjian Lama. Orang lempar pakai batu, kita lempar juga pakai batu. Nggak seperti itu lagi. Karena Yesus adalah kasih. Dan Yesus mengajarkan kasih. Maka siapa yang mau mengikut Yesus, dia harus hidup dalam kasih. Jadi kasih itu harus ada tadi di sini. Bagaimana kita bisa menahan diri terhadap orang yang melukai kita? Ulang itu ribalaskon kan? Ase iboto ho. Ise au misalnya kan? A dope nini si A, roh kita B. Padahal A nini si A, si X, senyum tumang ningon lah. Kan salosei. Kan lang pala panjang be. Anggo A hanjai, B hanjai, roh use hanjai balas membalas. C, D, E, sonai ma satorusni. Artinya bertemu di atas, anggo ibarat ni petir itu, bertemu di atas, tar, pocah, hancur. Jadi jangan membalaskan yang jahat balos ni na jahat. Tapi mari kita dengan sikap kelemahlembutan, mau menahan diri, mau berdamai. Iya. Kalau ada perasaan, kalau ada pikiran yang mungkin, ya, mungkin si anu itu benci, mungkin si anu, hilangkan itu. Iya. Capek kita memikiri itu, Bapak Inang. Padahal dia di sana dengan tenang, dengan damai. Loja hita mamikiri si kan, boritan hita. Tapi udahlah. Pori sonai pe parlahoni, sikapni. Nini nongkan, apalagi homa ikaitkon bani sibasaonta ai kan. Berdoalah untuk dia. Ambilanta on mangkatahon, kalau ada yang menganiaya kamu, berdoalah. Doakan dia. Jangan doakan supaya dia mati, tidak. Iya. Tapi doakanlah supaya dia tahu kalau itu tidak baik. Karena hukum membalas nggak ada hak kita. Itu hak Tuhan. Itu sebabnya Tuhan Yesus mengatakan, kalau ada yang menampar pipi kirimu, berikan yang kanan. Karena membalas itu tidak hak kita. Itu hak Tuhan. Biarkan saja Tuhan. Nah, oleh karena itu Bapak Inang, jemaat yang terkasih dalam Yesus Kristus, demikian juga dikatakan di sini dalam teks kita, ketika orang memaksa engkau berjalan sejauh 1 mil, maka berjalanlah bersamanya sejauh 2 mil. Apa ini artinya? Inilah pengajaran Yesus kepada kita, supaya kita memiliki kesabaran hati mendampingi orang yang membutuhkan kita. Ini maknanya itu. Kalau kamu berjalan 1 mil, berjalanlah bersama dia dengan 2 mil. Artinya dampingi dia dalam pergumulannya. Dampingi dia dalam masalahnya. Dan jangan merasa terpaksa mangkorjahon on. Jangan merasa terpaksa dan jangan juga kita tolak. Karena ini juga adalah bagian daripada perintah Yesus. Walaupun nantinya kita menghadapi banyak tantangan, tetapi siap-siaplah untuk selalu menjadi penopang, penolong bagi orang lain. Ini ajaran Yesus, Bapak Inang. Bukan lagi mata ganti mata, gigi ganti gigi. Anggo pala on, hukum lama on, marporang ma torus. Nggak ada kedamaian di sini. Dan kita harus tahu bahwa kalau kita mengikut Yesus, maka kita sudah hidup di dalam kasih. Dan kita harus hidup di dalam kasih. Kasih ini juga harus diteruskan, ihorjahon, dilakukan dengan tekun. Dan memang tidak segampang membalikkan telapak tangan, tene Bapak Inang. Sulit ini. Sulit sekali memang. Bagaimana mungkin kita bisa melakukan yang baik sementara kita juga diperlakukan tidak baik? Tapi ingat Bapak Inang, kalau ajaran Yesus ini tadi bukan berarti kita konyol. Kalau dikatakan jika seorang menampar pipi kirimu, maka berikan juga pipi kananmu. Bukan artinya kita konyol di sana. Orang berbuat jahat, kita diam aja. Enggak gitu maksudnya ini. Diapa-apain pun diam aja. Lang ai artini on. Karena Yesus mengajarkan kita supaya kita hidup tidak memikirkan diri sendiri. Kita juga hidup untuk bisa peduli, memikirkan orang lain. Itu yang diinginkan oleh Tuhan Yesus di sini. Karena Yesus itu juga kan hidupnya sampai dia di kayu salib, memikul beban yang berat, dia kerjakan itu dengan baik. Nggak pernah dia itu memikirkan dirinya. Sebenarnya bisa saja, kamu orang berdosa, biar aja. Akibat dosamu kamu harus mati. Maut harus menjadi bagianmu. Kan boi do sonai nini Jesus. Tapi tidak. Karena Yesus hidup bukan untuk dirinya, tapi untuk dunia, untuk orang-orang berdosa. Maka selayaknya juga Bapak Inang, kita hidup meneladani kasih Yesus. Yesuslah teladan bagi kita untuk ini. Jadi ajaran Yahudi dikatakan di sini, kasihi sesamamu dan bencilah musuhmu. Benar, ini ajaran lama. Tetapi ajaran baru, ajaran Yesus, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Bapa Inang, dalam kehidupan sehari-hari, sebenarnya orang Yahudi sudah melakukan kasih, ya. Ini kan tandanya sudah melakukan kasih terhadap semua orang. Yang berbeda latar belakang juga, mereka sudah melakukan itu. Tetapi Yesus mau mengajarkan tahapan yang lebih tinggi lagi. Iya. Tahapan yang lebih tinggi itu di sini dikatakan mengasihi musuh. Jangan membenci musuh. Tahapan yang lebih tinggi itu lagi mendoakan. Kalau lapar, beri dia makan. Kalau haus, beri dia minum. Apa maksudnya ini, Bapa Inang? Supaya orang yang mengaku mengikut Yesus tidak berhenti melakukan yang baik kepada semua orang, walaupun dia tidak menerima yang baik dari orang lain. Mase? Dasarta ai ma, Yesus sudah mengampuni, sudah mengasihi, sudah memberkati lebih dahulu. Yesus sudah memberikan yang terbaik lebih dahulu bagi kita. Jadi sebenarnya kita orang berdosa ini yang sudah berbuat jahat, sudah menjadi musuh Tuhan sebenarnya kita. Tapi Tuhan mengasihi kita, kan? Nah, itu sebabnya hendaklah kamu saling mengasihi, kasihilah sesamamu, dan kasihi jugalah musuh-musuhmu. Seperti Yesus mengasihi kita orang berdosa. Kalau orang berdosa, berarti kita musuh Yesus. Tetapi Yesus tidak membenci kita, justru semakin merangkul kita, mengasihi kita, supaya kita diselamatkan dan mendapat kehidupan kekal. Kan ai ma, Bapa Inang? Ya, boi ma iarusi hita das hujai, kan? Kan ai do? Karena kalau kita pikirkan pun secara logika, ai lang layak ma hita on nian mendapat hukuman. Layak kita mendapat dosa kita, kan begitu? Tapi Tuhan Yesus tidak membalaskan yang jahat itu. Ingat di kayu salib. "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." On ma artini mendoakan musuh. Iya. Mendoakan musuh. Kalau lapar beri makan, kalau haus beri minum. Karena tindakan yang perlu di sini, action yang perlu di sini, bukan teori. Kalau teori, semua orang tahu. Itu sebabnya ketika kita mendengar bagaimana Mahatma Gandhi menyaksikan orang Kristen yang notabenenya adalah pengikut Yesus, dia tidak senang, dia tidak suka menjadi orang Kristen. Karena apa? Kasih yang dia nyatakan tidak diwujudkan. Kan ai do? Mengasihi, mengasihi nini kan. Hape roh ma si Mahatma Gandhi on, halani ia seorang kulit hitam. Sementara di tengah-tengah orang banyak itu kulit putih. Lantas mereka mengatakan, "Eh, kamu tidak di sini tempatnya, kamu di sono." Enggak itu kasih. Dia kecewa. Tapi dia percaya Yesus. Yesus itu adalah kasih. Tapi dia tidak senang dengan sikap orang Kristen yang mengaku-mengaku pengikut Yesus, tapi tidak hidup di dalam kasih. Jadi ulang das sonai hita, sonari on tene, Bapa Inang. Tuhan sendiri sudah mengasihi musuhnya, Tuhan sendiri sudah melakukan yang baik kepada kita, orang berdosa, memberikan hujan dan panas bagi orang baik dan orang jahat, mendoakan orang yang mengkhianatinya. Itulah yang menjadi tindakan kita dalam kehidupan sekarang ini, Bapa Inang. Bukan berarti kita mengasihi perbuatan jahatnya. Yang jahat tetap jahat ya, Bapa Inang. Iya. Lang hajahaton ni ai na itorih kita. Tapi karakternya itu yang perlu kita luruskan, kita perbaiki. Itu sebabnya Yesus mengatakan, "Bertobatlah dari karakter itu, supaya karakter jahat itu, karakter dosa itu keluar dari diri kita, supaya kita menerima kehidupan yang kekal itu." orangnya yang kita kasihi, bukan perbuatan jahatnya. Karena kapan pun yang jahat itu tetap jahat. Dan kita harus menuntun dia. Ai do na isobut nongkan ai, doakanlah dia. Next. Bapa inang hita haganupan, na parpudi tene. Kita harus berbeda dengan dunia ini. Kita harus berbeda dengan dunia ini. Tadi dikatakan di ayat 48, karena itu haruslah kamu sempurna, sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Kita harus berbeda dengan dunia, dengan orang-orang Yahudi, dengan pemungut cukai, dengan orang-orang duniawi. Kenapa? Karena mereka itu hanya memikirkan dirinya sendiri. Tetapi kita yang adalah orang yang sudah ditebus harus hidup saling mengasihi satu dengan yang lain. Berusaha mengasihi sesempurna mungkin seperti Bapa sorgawi yang mengasihi kita. Jadi hari ini Bapa Inang, dalam Minggu Sexagesima ini, mari kita renungkan firman ini. Biarlah kita belajar dari Guru Sang Agung, yaitu Tuhan kita, Tuhan Yesus Kristus. Kerjakanlah apa yang diperintahkan. Lakukan apa yang difirmankan. Jadi tidak ada lagi statement di dunia ini, apalagi bagi kita, jangan lagi punya statement seperti ini. Ah, manusia lagi aku. Aku masih manusia loh. Jolma dope au. I dunia on dope au. Sanggah i dunia on do Bapa Inang, pataridahkon hita holong on. Ketika kita masih di dunia inilah, kita harus tunjukkan kalau kita sudah melakukan perintah Tuhan, yaitu saling mengasihi ini. Kalau sudah menjadi malaikat, untuk apa lagi? Nggak ada yang perlu diperbaiki dah. Kan? Kalau sudah menjadi orang-orang sorgawi, nggak usah kita mendengar firman ini lagi. Nggak usah datang ke gereja lagi. Nggak usah mar-PA. Nggak usah lagi seksi bapa mar vokal grup. Nggak perlu lagi itu kalau sudah menjadi orang-orang sorgawi. Karena di sana sudah sempurna. Nah, karena masih di dunia ini, di sinilah kita menunjukkan apa yang diperintahkan oleh Yesus. Jadi yang sering terjadi di dalam kehidupan kita ini, Bapa Inang, kalau kau mengasihi aku, aku mengasihi engkau. Kan itu. Kalau kau membenci aku, aku lebih membenci kau. Emangnya kau aja yang bisa membenci aku? Kan nai do hita on, nai do jolma on kan. Iya. Tapi au yakin hita na hadir on, na adong i gareja on, lang sonai hita. Boi do hita maniru Jesus. Age pe borit uhurhu ibaen ham, mulak-ulak do uhurhu bamu. Ai do hita. Iya. Halani pikiri hita, atap das dia, mana tahu dia lupa, mana tahu ada pergumulannya, mana tahu ada bebannya. Jadi dia emosi. Harus seperti itu. Karena itu tadi yang dikatakan kita harus menahan diri, harus rela berkorban. Kan begitu Bapa Inang. Itu kasih yang sesungguhnya. Jadi anggo balas membalas do lang holong ai. Holang do ai. Iya. Akhirnya halong. Lang adong be aha na madear be i tongah-tongah ni goluhta on. Tapi kalau sanggup kita, kalaupun aku terluka, aku mengasihimu. Dan itu kunyatakan dalam tindakanku. Inilah sebenarnya yang sudah meneladani Yesus. Jadi itu sebabnya Bapa Inang, karena kita masih di dunia ini, kita terus dibekali oleh firman Tuhan. Karena apa? Karena kita adalah anak-anak Bapa sorgawi. Anggo anak do ham, anggo boru ni Tuhan do ham, hiduplah dalam kasih. Karena itu. Karena itu haruslah kamu sempurna. Tidak akan pernah kita sempurna kalau kita tidak hidup dalam kesempurnaan itu, yaitu Yesus. Tidak akan pernah kita sempurna kalau kita tidak hidup di dalam kasih. Jadi yang di tulisan merah ini, cara terbaik membalas dendam, kejahatan, adalah dengan mengampuni seperti kita telah diampuni Allah oleh pengorbanan Yesus. Ini cara yang terbaik. Iya. Jadi anggo dong dope hita na ngot-ngot ibagas uhurta, tanggalhon hita i, Bapa Inang. Sakit kita. Rugi kita. Apa untungnya kita mendendam? Apa untungnya kita juga menyakiti orang lain? Kan? Lang perlu ase ibotoh ho. Nggak perlu ibotoh. Yang perlu bagaimana kita damai, hidup di dalam kasih Tuhan. Karena kita adalah anak-anak Tuhan, anak-anak sorgawi. Jadi sikap kita, perbuatan kita juga perbuatan yang menyenangkan orang-orang sorgawi. Amin, Bapa Inang? Anggo sonai, horjahon hita ma parentah ni Tuhan. Haholongi ma hasomanmu, doskon dirimu, haholongi ho ma na mangkasogamkon uhurmu. Kasihilah sesamamu seperti dirimu, dan kasihilah musuhmu. Karena itulah kita disebut anak-anak Tuhan. Martonggo ma hita. Terima kasih Tuhan Yesus, Tuhan yang baik. Kami telah menerima firman-Mu hari ini. Berkati Tuhan firman-Mu yang telah kami dengar. Berkati juga kami semua jemaat-Mu yang telah mendengarkannya, supaya kami boleh hidup di dalam kasih Tuhan dan kami boleh hidup seturut dengan kehendak Tuhan. Tuhan Yesus, kami berdoa buat seluruh jemaat-Mu, Bapa Inang, orang tua kami lansia, Inang Naomi, na maposo, remaja sekolah minggu, yang boleh beribadah hari ini, Tuhan. Biarlah Engkau semakin memberkati kami, semakin memberikan kami hikmat pengertian, supaya kami mengerti, memahami isi hati Tuhan, dan terlebih lagi, kami mampu melakukannya dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, sempurnakanlah doa kami Bapa. Dengan bagaimana kami datang di hadapan-Mu, dengan banyak kekurangan, dengan banyak ketidaksempurnaan, tapi kami percaya karena Engkau adalah Allah yang sempurna, Allah yang adalah kasih, maka dengan kasih dan pengampunan Tuhan, itulah yang menyempurnakan kami. Kami bersukacita Tuhan dengan kehadiran-Mu, dengan firman-Mu yang telah kami dengarkan hari ini. Bapa di sorga, berkati juga jemaat-Mu ini Bapa, yang juga sudah berlelah-lelah untuk berjuang bersama dalam pembangunan gedung gereja ini, dalam mengadakan dana untuk mengatasi hutang piutang yang ada selama ini. Biarlah Tuhan melalui pekerjaan jemaat-Mu berkati mereka Bapa. Berkati kesehatan mereka, berkati sukacita mereka, supaya mereka senantiasa bersama-sama bergandengan tangan untuk saling menunjukkan kasih satu dengan yang lain. Terima kasih Tuhan Yesus, kami juga berdoa untuk seluruh kegiatan jemaat-Mu ini Bapa. Dalam satu minggu yang lalu dan juga satu minggu ke depan, kami hanya berserah kepada-Mu, Tuhan, lewat kuasa Roh Kudus-Mu yang memampukan jemaat-Mu untuk boleh hidup di dalam kasih, untuk boleh melakukan hal-hal yang menyenangkan hati Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tongkin nari pe, mulak bei ma hanami hu rumah nami bei. Pasu-pasu Ham ma hanami Tuhan. Ase mamboban siluah hanami hu tongah-tongah ni keluarga nami, dan kami percaya berkat-Mu akan selalu ada bagi kami. Ase marsangap ma Ham Tuhan, tarpasu-pasu ma hanami kuria-Mu. Holong atei-Mu sasap Ham haganup dosa nami, ase marhiteihon ni i talup tongon hanami ianan ni pasu-pasu-Mu. Ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari patumpu hita ma galanganta. ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogoh. Ham Naibata Jahowa, siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon pakon hapansingon. Tambahi janah paganda Ham ma hauhuron na humbaMu ibagas hadirionnami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, janah tongtong poltik manjolom arta na totap in, ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggonami, marhitei Jesus Kristus, Tuhan na manggoluh ampa siparkuasa, ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Hundul ma kuria. Horas ma hubanta haganupan, malas uhur domma dear mardalan ibadahta bani sadari on. Tarlobih hubani inang nami na baru roh hun Medan. Tarima kasih ma homa boi rup pakon hita, ai ma inang simatua ni wapengta. Na roh hun Medan, malas uhur, sehat-sehat hita haganupan tene. Baru na paduahon, hari Minggu on iadongkon kuriata do HBN. Jadi ase arah marsiarahan hita hubani hasomanta, hari Minggu on iadongkon hita HBN tene. Baru na patoluhon, halani baru pe on ni GKPS, hari Rabu tanggal 5 Maret iadongkon hita do perayaan Rabu Abu. Jadi on pe ase arap uhur marsipatugahan hita, ase boi sonaha do tongon Rabu Abu kan, kan porlu do homa ibotoh hita, halani adong do abu ia ija iteteskon bani jidat on. Jadi ase marsiarahan hita halani on parlobei distrik 7, Rabu Abu irayahon ase roh hita haganupan tene. Baru na terakhir, age pe lape lantik. Selamat hubani pengurus seksi Inang Resort. Ase ibotoh hita, wakil ketua ai ma humbani kuriatta, wakil ketua Inang Resort, ai ma Inang Samas Friska Hutagalung, wakil sekretaris resort ai ma Inang Sintua Rosliati Parapat, pakon anggota Inang Dinaria Saragi. Jadi ase boan hita ibagas tonggo, ase boi na si inang na hundul i resort pataridahkon kuriatta. Sonaha do jenges ni harapan inda, boi ma tarida holi marhite hasadaonta i kuria on, boi ipataridahkon sidea. Jadi lang ase margogoh homa sidea, marmalas ni uhur hita ganup. Halani hita porsaya, anggo domma na si inangta sirsir ringgas i gereja on, dear ma kuria on. Ai maningon iakui hita do ai. Jadi malas uhur bani haringgason nasiam, marpasu-pasu Tuhan, marpasu-pasu hubanta haganupan tene. Jadi ai ma na songon tuga-tuga hubanta, malas uhur ase dob salosei on holi pengurus seksi ase koordinasi pakon PMJ tene. Ase boi patugah hanami, aha do tongon horja ni pengurus seksi. Ulang holi lepak mangkorjahon horja ai. Jadi ma iatur bani tata gerejanta, sihol ipadas hanami ma ai. Ase boi dear haganupan pelayanan i kuriatta on tene. Tarima kasih bani Nang Bipo, na padaskon hata ni Tuhan hubanta, age sipartugas haganupan, ase sipartugas maju hu lobei, ase marsisalam-salaman hita. Termasuk nasiam pengurus inang na baru age pe lape lantik, maju hu lobei, ase isalam. Na ulang tahun pe homa maju hu lobei. Ase haganup hita boi padaskon selamat ulang tahun. Maju hu lobei.